approve this, the application. Io che c'è lì, non ho approvato, ma è venuto di un bene, a cavallo. Perché, che mi alzi, che ti do le aspetti, meglio. Io, se non si mette per altro, a cavallo, e si sta lo giusto, da se da Dio. Basta per te, come qui, e tore, että te olette siinä. Vai kaikki sille hieman ajassa, mistä te olette meidän jaoksi tehnyt. Ja se kruusi ja seitto oli meille arvultainen iso, arvultainen asia. Te kaikki tunnistatte, että se oli arvultainen asia. Ja se musiikka itseänsä toistab seda, että se oli arvultainen. Että niisugunen helilooja ja niin kuin Maru lugu on kirjoitettu. Ja üldse, et sümfooniaorkestriga saab niisugust teost mängida ja et niisugune teos on kirjutatud. Ta ei ole ju niisugune tavaline sümfoonia, ta on midagi huvitavat, väga põnevat, nii et iga takt, ta on aeglane, ta venib, aga las ta venib, see on igas taktis midagi juhtub. Nii et muusika, see on niisugune, mis meid ühendab, kas ühendab? Jah. See sama ta teed küsida. Ja ühendagu see alati meid. See pärast, et sellega me saame koos maailma viia meie Eestit. Eesti kultuuri, muusikat ja sõprussidemeid luua. Ja see on väga tähtis. Ja hea muusika on alati teile tulnud. Ja te olete need inimesed, kes on aru saanud sellest, et muusika tegemist tõsist head klassikalise muusika tegemist, ega siit sisse suurt ei tule. Ja seda ei ole ka arvata, aga välja me saame viia oma nimed ja oma kultuuri just tõesti suurelt. Ja selleks on meil tõesti häid abilisi vaja. Ja tänan teid veel kord ja hea muusika nimel ja hea businessi nimel ja kõikide toredate sõprussidemete nimel suur tänu.